Ikaze kuri Kigali Life Official, ntucikwe n'imari 15 zihendutse muri Kigali zo ku itariki 9 Mutarama 2024. Kigali Life Official twabakoreye imari 15 zihendutse mu mujyi wa Kigali. Imari dutangiriyeho ni imodoka ya Toyota Hatchback 2002, transmission yayo ni automatique, ikaba ifite imiryango 5 ndetse n'imyanya 5 yo kwicaramo. Ikindi nuko ikoresha essence, ifite assurance yo kugeza mu kwezi kwa 12 2024 na controle izarangira mu kwezi kwa 11 2024. Ikaba iherereye mu karere ka Gasabo, iragurishwa $8,500,000. Imari ya kabiri ni imodoka ya Toyota Eco 2002, transmission automatique, ikaba ifite controle izarangira mu kwezi kwa mbere umwaka 2024 na assurance izarangira mu kwezi kwa gatatu umwaka wa 2024. Ikaba iherereye mu karere ka Gasabo, umujyi wa Kigali, iragurishwa $7,500,000. Imari ya gatatu ni imodoka ikodeshwa ya Toyota Altis 2003, transmission yayo ni automatique, ikaba ikoresha essence, ifite imiryango 5 ndetse n'imyanya 5 yo kwicaramo, iherereye mu karere ka Gasabo, umujyi wa Kigali, irakodeshwa $450,000 mu gihe kingana n'ukwezi. Imari ya kane ni imodoka igurishwa ya Toyota Camry 2008, transmission automatique, ibara ryayo ni silver, ikaba ikoresha essence, ifite controle izarangira mu kwezi kwa mbere 2024, ikaba iherereye mu Gatenga, ni mu karere ka Kicukiro, iragurishwa $12,000,000 z'amanyarwanda. Imari ya gatanu ni imodoka igurishwa ya Toyota RAV4 2009, transmission automatique, ikaba yaragenze ibirometero bikeya, ikaba nta mpanuka yigeze ikora, ifite assurance izarangira mu kwezi kwa mbere umwaka 2024 na controle izarangira mu kwezi kwa 8 2024. Ikaba iherereye mu karere ka Kicukiro, umujyi wa Kigali, iragurishwa $12,000,000. Imari ya gatandatu ni imodoka nayo igurishwa yo mu bwoko bwa Toyota Yaris Verso 2004, transmission yayo ni manuel, ikaba ikoresha essence, ifite imiryango 5 ndetse n'imyanya 5 yo kwicaramo, iherereye i Remera mu karere ka Gasabo, umujyi wa Kigali, iragurishwa kuri $6,700,000. Ku mwanya wa karindwi dufiteho imodoka ya Hyundai Sonata Hybrid 2013, transmission automatique, ifite controle na assurance bizamara umwaka wose, ikaba yaragenzeho ibirometero bikeya biri munsi ya kilometero 65, ikaba ifite intebe zikoze mu ruhu, iherereye mu karere ka Gasabo, umujyi wa Kigali, iragurishwa $8,700,000. Imari ya munani ni imodoka ya Hyundai Sonata 2012, transmission ni automatique, ikaba ifite AC ikora neza, ikaba iri muri condition nziza. Ikindi nuko itarakoraho mutation na rimwe, iherereye i Remera mu karere ka Gasabo, iragurishwa $9,500,000. Imari ya 9 ni imodoka ya Camry 2006, transmission yayo ni automatique, ikaba ifite controle na assurance bizamara umwaka wose, ikaba ifite imiryango 5 ndetse n'imyanya 5 yo kwicaramo, iherereye mu karere ka Gasabo, umujyi wa Kigali, iragurishwa $6,000,000. Ku mwanya wa 10 dufiteho imodoka ya Suzuki Jimny 2011, transmission ni manuel, ifite ibara ry'umukara, ikagira imiryango 5 ndetse n'imyanya 5 yo kwicaramo, iherereye mu karere ka Gasabo, iragurishwa $6,500,000. Imari ikurikiyeho ni imodoka ya Toyota Prius Hybrid, transmission ni automatique, ikaba ifite imiryango 5 ndetse n'imyanya 5 yo kwicaramo,
ikaba ifite asiranse izarangira mu kwezi kwa mbere 2024 na kontorore izarangira mu kwezi kwa kabiri 2024. Iherereye mu karere ka Gasabo mu mujyi wa Kigali, iragurishwa miliyoni 8,600,000. Imari ya 13 ni imodoka igurishwa ya Toyota Corolla CE 2013 transmission automatique, ikaba ifite ibara ry'umukara, ifite imiryango 5 ndetse n'imyanya 5 yo kwicaramo, ikagira asiranse na kontorore bizarangira mu kwezi kwa mbere. Iherereye i Remera mu karere ka Gasabo, iragurishwa miliyoni 13 z'amanyarwanda. Tugeze ku modoka ya 14 ikodeshwa ya Toyota Corolla CE 2008 transmission automatique, ikaba ikoresha essence. Iherereye mu karere ka Gasabo, irakodeshwa 500 ku kwezi. Mwakoze cyane, urutonde rwacu rw'uwo munsi nahangaha rurangiriye. Tuzasubire n'imari zacu z'ubutaha. Ndasaba gukora subscribe ndetse na share kugira ngo mujye mubasha gukurikirana imari zacu dushyiraho za buri munsi. Ushobora gusura kandi urubuga rwacu rwa vivalife.co.rw mukarebaho n'izindi mari zacu zitandukanye, cyangwa se mukaduhamagara kuri 0788 49 13 44.